Come, come, come. Warm yourself by Old Skald's fire. Have you seen a giant with a single eye come past, old man? If you're looking for giants, we have plenty. Ragnarok, he's nigh. The final battle. As soon as the Norsemen started fighting one another, all the giants came out of the hills to join in. Maybe we could convince some of these Norsemen to stop fighting each other and join us. They would kill strangers as soon as they sighted them. I do have the banner of my own village. If you carry it before you, they'll stop fighting long enough to hear you out. But you won't change any minds. It seems worth a try. The pass between here and the clans is full of giants, but if you promise to keep me safe from them, I'll go with you. Prosne, Vulume, Malista. Giants are attacking! Vulume, Esmaki! Protect Skald! He must not be harmed! Pani, Esmaki! Malista. Etimne, Pani. Ne, Pani. Vulume, Kalos. Malista. Skiga! Prostagma, Esmaki! Oro! Proseke. Eti vulume. Esto. Prosh ne. Esto vulume ne. Pani. Poro. Pros esto. Ismake. Prose malis. Poro. Ispoli. Leye. Etim vulume. Ispoli. Ne. Esmaki. Pani. Ne. The giants have rolled boulders into our path. What will we do? Vulume. Ne. Only siege will be able to make a dent in that wall. Build up our defenses. Construct siege to attack that wall. Mali. Kalos. Tilbuen. Jöbel. Skip. Skip him to swim to shape. Prostagma. Skip. Etim. Horo. Nei, Hesbúli! Í satt. Já, ég vil. Timbursveit. Ég samþykkt. Timbursveit. Prósist vúlumi. Ég vil. Etti malista. Prósestu. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Maestro. Hver þar? Já. Tilbúin. Hver þar? Ég vil. Malista. Pane. Pani. Skipan, ég vil. Tilbúin, veiðimaður. Etimos, malista. Skip. Veiðimaður. Veiðimaður. Leis, pani. Vulume, esto. Kalos. Prostagma. Vulume. Ismaken. Prosese. Hispoli. Etim ne, Pani. Hello? Hispoli. Esmaken. Prost malis. Horo. Prost hello. Hispoli. Leje. Kalos. Ek vulume. Malista. Proseke. Ne. Hispoli. Jau. Samþykkt. Jau. Samþykkt. Yes, here. Jau. Skip samþykkt. Satt. Esani, Esani, Esto. Esmakin. Skipa drás. Veiðimaður. Prósese. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Já. Já, skip samþykkt.
Ró. Tilbúinn, já. Skísa, samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Satt. Stæk. Samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Samveiðimaður. Prostagma. Eti maður. Já, veiðimaður. Prosesto. Prosesn malista. Ski, já. Vera. Sam, já. Hver þar? Tilbúinn, ég vil. Sakk og rjóð, sveinn. Ekman, samt. Já, ég vil. Samþykkt, já. Tilbúinn, samþykkt, já. Hver ég vil? Veiðimaður. Esto. Nei. Esvakin. Oro. Tilbúinn. Skýra. Ég vil. Samþykkt. Ég vil samþykkt. Etimos. Leite, kalós. Já, já, ég vil, veiðimaður. Hver samt satt tilbúinn, veiðimaður? Skip hann. Satt. Hver ég vil, veiðimaður? Já, samþykkt. Malista, es vaken. Es bully. Skip ya. Hvað ég vil? Já. Tilbú. Sjá til borðu slag. Hetti mo esto. Es vaken. Fyrir það atrás. Til já. Malista. Atrás. Til. Sagt. Ég við fyrir samtidig. Tilbúinn. Til ég vil, ég vil. Ég vil. Skýr í samþykkt. Satt. Samþykkt, ég já. Til orustu slag. Prostesto. Esvakin. Já. Hóró. Fyrir það. Skýpa. Ég til orustu slag. Já, ég vil. Já, samþykkt, já, ég vil. Samþykkt, já, satt, ég vil. Fer samt tilbú, já, fer er satt. Tilbú, ég vil. Samt, já, satt. Hæjó. Fer, ég vil, samt, ég vil. Tilbúinn og rjóð, sveinn.
tilbúin. Skýr samþykkt. Sagt. Skýr ég gátt. Já, ég vil. Til já. Sagt. Já. Skýr samþykkt. Tilbúin, sagt. Já. Ég vil. Ég vil. Atrá. Já. Samþykkt. Já. Fyrir það. Til orustus til já. Atrá. Já. Já. Atrá. Til orustus slag. Já. Ég atrá. Hilsbúli! Já, atrás! Skræmla! Rósveig! Tilbúin! Já, ég rósveig! Malista, panik nær! Skýpa, samþykk! Tilbúin. Samþykkt. Timbursveig. Já, já. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Samþykkt. Prost fúlu mig. Skipan. Skip. Ég vil. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Samþykkt. Satt. Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Til orustusta. Atrás. Hver er það? Samþykkt. Já. Atrás. Etimo. Galos. Skipan. Já. Fyrr, já. Prostagna. Skýp, atrás. Já. Já. Púlume. Ísmaken. Atrás. Fyrir sa, já, ég sa. Já, já, sa. Já, samþykkt. Grjómsveig. Etimos. Til orustuslag. Atrás. Til ég, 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 já, já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Já. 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 Ég vil. Atrás. Já. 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 Tilbúin. Satt. Timbursveig. Til orustuslag. Skipa. Já. Hver er það? Grjómsveig. Já. Samþykkt. Já. Leie. Hanni. Inwich. Nei. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Grjómsveig. Fyrir atrás. Tilbúin. Til orustuslag. Ert búin mig. Nei, hann í. Já, já. Atrás. Fyrir það, já, satt, já, til atrás, skipa. Tilbúð, samþykkt, já. Já, timbursveit. Ég var ósveit. Skipa,
til orustusla. Já. Samt tungusveik. Sa til orustusla. Hvað samt? Grjótsveik. Fyrir það. Já. Tilbúð. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Samþykkt. Skipan. Satt. Já. Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Já. Hver það? Satt. Skip. Ég vil. Prospesto. Malista. Þeir púlum mig. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Hver það? Ég vil. Tilbúin. Etani. Hver það? Til samþykkt. Ég vil. Etimos. Horo. Já. Já. Satt. Ég vil. Prost. Ne. Prost. Ne. Fúl. Prost. Ítbúli. Prost. Ríkje. Es vakin. Já. Já. Ég vil. Skýr. Atrá. Hver það? Já. Ég vil. Fyrst samt til orustusla. Já. Grjótsveik. Etimos. Skýr. Atrá. Fyrir. Já. Já. Ég vil. Já. Já. Samtlið. Já. Yes. Atrá. Hver það? Satt. Jú, ég. Tæjú. Írfer. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Tilbú. Samþykk. Já. Til. Já. Ég samþykk, ég vil. Prosecco. Ekki malista. Til satt. Til orustuslags. Ég samþykk, ég vil. Ský samþykk. Já, atrás. Prosecco. Nei. Oró. Hver það? Já. Tilbú. Atrás. Yes, yes, já, satt. Já. Hani. Esto. Etimos. Hani. Satt. Atrás. Skipan. Grjótsveit. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Ég, já, ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Timbursveit. Skip. Timbursveit. Já. Hvað það? Satt.
Tilbúin, sagt. Hver er þar? Já. Hver er þar? Ég vil, sagt, samþykkt. Tilbúin, sagt. Samþykkt. Skip, sagt. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Roshani. Já. Já. Samþykkt. Já. Ettum esto. Ég grjótsveig. Nei, Úlúme. Fyrir til orðjáttlag. Tilbúð, samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil, brosan. Já, fyrir það. Ég vil, samþykkt. Ég vil. Ég vil, satt. Tilbúð, samþykkt. Ég vil, já. Til orðsturslag. Retreat to the north, now! Ég vil. Já, ég vil. Til orrustuslag. Samþykk. Ég vil. Já, sagt. Hver er það? Samþykk. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já, aðrás. A hero has fallen. Tilbúin. Ég vil. Já, skip. Já. A hero has... Já. Hver er það? Já. Hero has fallen. A river. What will we do now? The gods would not take us this far just to perish here. There must be a way across. Something. Again, the gods bless us.